Występ Doroty Miśkiewicz z zespołem zgromadził najliczniejszą jak dotąd publiczność na festiwalu Tutart. Utalentowana wokalistka, skrzypaczka, kompozytorka i autorka tekstów pochodzi ze słynnej muzycznej rodziny. Jej ojciec Henryk jest znanym saksofonistą jazzowym. Dorota Miśkiewicz to artystka o niepowtarzalnym, charakterystycznym stylu i muzycznej ekspresji, której znakiem rozpoznawczym są nastrojowe, liryczne kompozycje balansujące na granicy jazzu i wyrafinowanego popu. Swoim słuchaczom proponuje kobiece pełne zmysłowości ballady, delikatne bossanowy, klimaty etniczne, ale i ostrzejsze rockowe nuty. Dzisiaj zagraliśmy materiał mieszany. Głównie były to piosenki z płyty Camino, ale nie tylko. Coś z płyty Pod Rzęsami, z płyty Dorota Goes to Heaven. Publiczność super. No ja w ogóle uwielbiam Trójmiasto. Dzisiaj było bardzo przyjemnie, niekonwencjonalnie, bo na plaży, ale bardzo miło. Może ktoś z Państwa kolor coś innego na przykład gwizdać? Nie tylko, że umówmy się, że każdy gwizdze, co mu tam w duszy gwizdzie, byleby tego we wstydzie przede mnie mamy.